aprangsi kadok we pasme kadom pajirlo nalitum thekpolong thaipo Nepal det air set prung set kache song po youth atum mate riso jang atum Kopi pol Aphuthak te elitum arju ponong lo hara kache song bonake social media ban cheka joini social media Aphuthak te nane YouTube Facebook Instagram WhatsApp X lapinge for example stame do lang kadok we pen 26 apps mate a social media ke inkir pon cheklo ban pon cheklo labang so joini si alang litum thur paklo che song pon social media choda joini si bangso ariso jangtum alang ke protest ma kache song ma labang salam samilitum Chethan panang social media chot ajoini ma mate kapre kalam do thulang khala bang salam samilitum Chethanam na laben ke government atum Kopi sikaning je ponlo bangso social media ke ban Aphuthak bangke Kopi po salang litum social media bangke ban ponang koklo la salam samilitum Chethan panang laben ke litum Chethanam nang Kopi Apot si home minister ponon prime minister ponon alang litum che resign nang koklo keram tang August achiklo lomlo bangso aningka lo 2025 Nepal government pen isi announcement deblo la social media platform nane YouTube ponon Facebook ponon Instagram ponon X ponon la Nepal long si alang litum register nang ji pulo Kopi athisi Nepal long register nang ji pulo alang litum pachini ponlo harak fake IDs do pikpu laben ke harak Nepal long si misinformation mate chobai abirta same pache thang tap pikpu la si lahai kapang ton ji pon si alang litum lahaya size same claim pon lokulo Laben ke do thulang to control hate speech mate bangphan meme henono jume juno alam ki pul hai anstame ke pangton ji po phanlo athe nali tum same chini lo jongsi isia det government tum jongsi pine ki chok chelo Aphuthak te social media lo make munitum asyang tong chi piji YouTube long punon ningje po Facebook long punon ningje po chepaklang po mate la ratum ke matha online si share ji lason tak lo hara government stame pene pena ke chokchi dokok thailo lasi hala so long mangke ratum stame asyang tongchi pidun po laben ke government mangke la haya Aphuthak mangke aning samseda diti hotpe la sopse la haya ke pang tongji pu phanlo alai tu kaning je mangke hate speech mate la bangphan ke langun e la haya lam ka pang tongji phan la pengke chobai information mate chobai abirta la haya ke pache thang tapte de pansi alang litum la social media answer me inkir pon klak alang itum ke ching si ke inkir pon klak pu bange kalila alang itum Nepal government besi lahai kadu govian same control ji polo la suppose alang itum under si register nang ji polo la kadu govi social media platform an sitame alang itum 7 days apot pilo ni troxy apot pido sitame la Facebook ponon YouTube ponon for example social media platform atum alang itum hada register dam de detlo amar sil September 4 ani bangke kadu govi pen inkoira trok an social media platform an bangke inkir pon klak ban pon cheklo hadak register tangtum phan bangke ban pon pe nane TikTok bangke hadak dolang pu athe alang litum register dun delo samena ne Facebook YouTube Reddit laben ke Instagram laben ke WhatsApp lahai an ke ban pon lablo Nepal government pen ke paklang ban ke lagi isi alang litum update isi mon samate peace ke wanji pon se alang litum lahai ki claim pon lo sitame youths non kiturmi owe kimi atum bangke analitum ke matha bangke lake freedom of speech mate analitum asyang tong ke khamke mate ke khang phan pusialang tumning je pon generation jet pusi pupono hadak riso jang tum bangke analitum ke matha ke lake analitum asyang tong ke khamke ji phano polo analitum asyang tong ke khangji phan si la kado ko social media platform anstame inkir pon lablo polo laben ke Nepal along laso a problem chotkali hada a problem ke cheng akupen samedo ate hada a problem mangke unemployment hada boring abar sai ki contact the laben ke politics atom ke claim ke dam ke chok che laben ke corruption lahai do pik po lahai corruption a joine se muni tum same social media platform long lamning je po alai tum opinions me chipi po share po lason amar si government mangke aning subsidy ni Kopi pone alai tum lahai ka do se ban pon lab bangso social media platform ban det pena phi bangke National Human Rights Commission alang litum same ningje pono sarkar to mate government atum ke claim pon lake constitution against idam lo pono laben ke international alu mate international aron karkan pusalang litum hin basem ningje pon labeng hada opposition party to mangke bangso generation Z mate la owi kimi atum kache song long alang litum same cherabdun lo for example a journalist atum same bangso Aphuthak che song pono
social media shutdown mate social media ban long le pusi alang litum samay che song pono labang ke pena antum VPN nan tum samay chini thailo mara chini ne da thailo tum han social media ponot peni apps mo ban det do plotang te India long ban pusame tum jong se VPN use plotang te mate VPN tum on lo plotang te hala tum use long le ason ta mate ki anong le ason samay en pon unde ason do jo lasi alang tum hada kache song tum samay alang tum VPN ben si alang tum kache song mate alang tum ke matha opinions lah an sam social media long chi people bom lo alang tum hin ben ningje pon lo government atum nilitum asyang tong naki khamke government atum nilitum phan naki control ji si kabor i stame nilitum do joy je pusi alang tum video selam si matel hai a message kadok kave arat phan stame alang tum social media long people bom lo amat si kadok kave arat sitame matela Nepal long arat sitame Hempen nang barsi tawar anwang si alang itum airset prung set che song pono September 7 arni pena alang itum kache song kecheng hala sur bangke armu mate arling do elang pu sitame api September 8 arni bangke monit do piglo kache song pon alang itum chejeng pon lo mighty ghar mandala pen hap parliament along an Nepal parliament along an alang itum tawar suding slogan hang pon lo corruption Aphuthak unemployment Aphuthak lapen ke bangso social media ke ben Aphuthak anstame tum hang taram polo we want freedom stop corruption bring back our voice lahai alang itum hang taram ponlo alang itum peacefully chejeng ponlo alang itum slogan hang taram pon bom lo sitame nadi tum ta chini lo jongsi sarkar tum dongsi ra tum kachi song aning ang hi aning dogde plutang te dake police army si toy pak lason thak thak lo hadak sitame police army toy pak lo hadak alang itum phan padam long dedlo barricade same selam lo padud long dedlo sitame protester atum same ington te alang itum same kedam ji phan bot ilo asai jok je police atum matela army tum alang itum tear gas same alang itum war lo lapen ke hala water cannon langpen same protester atum phan pablo lapen ke nane hile amu same pangjar lo amar si hadak suluk sodak do koklo lapike pu protester atum same alang itum peacefully dam bomb same ing samjin pen dam bomb put same angka phibangka ning punglo laika dogo be thek long pen alang tum same areng sodaga jone alang tum ta uthot ar long pen si bangso police army tum same war thulo amat police laben ke lapu protester tum angbong same suluk sodak do koklo nari tum same a video ke thek long pon thai pon lita ke paklang pon pelo bangso suluk sodak ke do joine kado ka be pen bang kre sir ke ban mangya pranam chi laben ke bang pharu isi bang ke alang tum areng hus tame sonang lo ajuring tang rak pen si areng husolo bangso alam ki mate bangso alam klangdet pena pi hadak a government phan bangke ratum bang ningki chethia bi pen ache government atum si la bang krisir ke bamuni tumage pathi lorate la soposi trust mate ning chethia bi pen lo government phan bang hadak Nepal adet along bangke altu bangso protest ke doke lage Kathmandu long a capital po amar si hadak home minister Ramesh Lekhak alang listame che resigned lo alang li methang mate alang li tuma sarkar ke chok chi puchi chini lord si alang li methang resigned lo la chota ke lang arni si api hadak a prime minister alang li stame che resigned lo a prime minister lake KP Sharma Oli pusi po laben ke bangso suluk sodak ke pangton ji phansi alang li stame che resigned lo laben ke bangso alam ki mate bangso alam klang det pen mate la kachi song tang det pen api ani tum la September 9 arni marsi kadokawe ban an same impu pon to lab normal ke hadak social media do an same use ponong nane YouTube ponon Facebook ponon Instagram ponon WhatsApp ponon hai kadokawe same non ke puthot an ban to elo mate ban to thedelo non ke bangso alam klang det pen hadak a government tum same puthot announce to lo la apran ke dam ji a family tum bang compensation long poplo la ben ke la dak areng huki sotum alang itum same free si treatment long poplo ke joy ben salang do man same selang pon popro laban ke 15 days ang bong isi investigation pa me hilang polo itu malam mai kado ko bisa michin lo same alang tum investigation pa meji block Kopi pot si lason alam klang rock ma po itu tum lang nam pa me lo plotang de social media alam chot ke kali hadak dak politics lahai kado ko be chipaju jam lo athe ratum same government pini ki chok chi dolo plotang te asiang tong chipi po lason dodolo lasi government tum same lahai ke khang jia BDC alang tum la social media platform an ke kangkir ji pan bor ilo sidame non la generation Z atum matela ubi kimi atum bang ani tum chini lo freedom Kopi ason lo jongsi lahai ka ko social media jongsi kirlab lo plotang de freedom ke avide lo ani tum
aning ar lokhe matha lam opinions alam mate kupi ma ke chok si jong si jong long delo mate chepaklang long delo plutang te ke freedom kaviason lo freedom of speech ke avidation lo daso pusi alang litum che song lo la eli tum pan sami si example lang pilo no la generation z tum sami kadok bi tum pan sami si example lang pilo je youth tum mang ajakong thepik jong si che song lo plutang te Q&A son thangna samawi non hada ke ban posame non ke ban to that la ban ke event prime minister home minister la tum an same che resign ang la ban ka hoklo jongsi ka chi song lo pulutang te lage joki ke kalilo komane ke ithi bang ka dopo ithi ke jang stame dopo areng hu ke so tum stame dopo jongsi phere rong pen hada ka youth sum stame ing samrira ing sam clip club lo pulutang te government tum aning khang lingsi che plang tang na get polake la ban ke iritum common sense pen matha sinang bangso social media platform kapre ka deadlong ans tame en ponlo US punon laban ki even India tame for example social media ke dolo YouTube dolo Facebook dolo hai ke ilu tumlong ben pon pe samela Nepal long Kopi posi la high social media platform kan kir ponang po last time is he theta na question no kong last time non magala itum inku pon elo thangna sitame alama belo sama question mangala lo corruption in ton pama Nepal along a leaders atom a youths tum asiang tong arju pama lai kado ka question do pigla lasi isia det ponon isia long ri ponon pa misenji phanbangke youths tum matela ovi kimi tum long arpu ke thetan government tum jongsi chok chelo plotangte dakarja mangi bangke ovi kimi tum mate youths tum si arja ponang po labangke non karbi long se melitum thek ponong wam lot government tum mate editum council ban jongsi pene kekdang son adang itum claim lo plotangte editum youths mangi dak thu lok yasi pendang lok for example social organization tum anstame claim pon lo chisong pon lo lasi son tak thak non ke bang jilang ani anstame jongsi sarkar tum pini chok chi cheddo putang te chisong pon beknang ji lage kali ro putang te sarkar tum aning han ing si claim tap claim pru la son do kok po lage pone bang so alamar janol tum Chethan nam chodang kapra ga video long puthode tum chetong chang dome thak me kardom